Koi dia nishina, etu Chakhroma Youth Organization laga tahan la sports meet tu, etu tu tinta ground te khila ase koina janai dise. To etu nishina etu volleyball la ground etu ase. Medziphema Ward 4, Ward 5, Tehuba ground te khili ase aro icha khili thakia tu New Chumu aro Razaphe khili ase koina janai di ase. Aji laga etu last knockout round hobo. Ami khan icha 51st Chakhroma Youth Sports Meet te ahina ase. To etu karne etu la opor te kotha kobole moikhan yate ami khan la etu vice president aro sports secretary lo ekta duita kotha hudibo etu events laga. To etu Chakhroma Sports Meet tu, etu la opor te olop ekta duita kotha koi dibi. Etu Chakhroma Sports Meet tu 51st tu moikhan CYO organize kuri ase, ahi ase. Before that tu CSA thakise, Chakhroma Sports Association, hoile etu dissolve hoise. Aru etia tu CYO he parent body kuri kena etia sports meet tu chuli ase. Okay. Good afternoon, viewers, and thank you, NLTV, for the video coverage. Ami olop highlight kuri dibo. Etu tu ami khan la 51st Chakhroma Sports Association, Chakhroma Sports Meet khili ase. Aro ami khan under Chakhroma Youth Organization te 42 villages ase, aro seven colonies from the Dimapur town area pra ase. Aro ami khan this time football participant te toh 28 villages toh ahina participate kuri ase. Aro volleyball toh ase, men's toh, men's bi 16, aro women's bi 16 team toh ahina participate kuri ase. Aro ami khan laga football toh ase group league khili ase, aro volleyball toh ase knockout khili ase. Etia enia kurina ami khan day 3 te ahina khili ase. To kiman ta ground te khili ase? Ami khan yate etia tinta ground te khili ase. Duita ground toh football karne, aro ekta toh volleyball karne khili ase. To sponsor khan toh ki ki ba sponsor kurina ase apni khan ki? Ami khan etu lade toh particular sponsor eneka toh ekjon pra ase eneka toh nohoi, but ami khan laga member khan pra, well wisher khan pra, prize sponsor khan hobi, ya donors khan hobi, etu khan toh sob ami khan nijer laga manu khan bitor pra etu khan sponsor kuri ase. Particular naam toh lobo gole bishi ase, hoile bi now toh ami etu pura toh kobo naparibo, hoile bi bishi ase well wisher khan ahina etu modot dia toh. Thank you. To sir, etu khotom hole kiman din nishina ase? Etu tournament tu Saturday te khotom hobo. Aji etia tu league te khili ase, league matches khan kali khotom hobo. Etu after that Thursday para pre quarter hobo. To semi final tu Saturday hobo, final tu Saturday te hobo. To moi etu last time press conference loam de ami hudi na thakise to, like, etu tu running trophy jabole ase na kinka ase koine etu olop ami khan bi. Okay. Ami khan etu age de last time de press conference thaka nisna, etu ami khan la trophy do ase running trophy hobo, because last year do ami khan Golden Jubilee mani kena trophy khan do sob bhag kuri dise, hoile bi this time pra ami khan etu 51st meet te do trophy khan do sob to notun loi kena running trophy jabo koi kena khili bole ase etu. Apni khan time na thakile ena ami khan kotha koi dia bishi thanks di ase, and best of luck for everything that you are doing. To dikha nishina tahan ba ami khan ke janai dise, etu tournament tu Saturday din te khotom hobo kine janai na ase, aro etu tu third day te ja ase aji la tu. Aro etu la sports la update sabo karne apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Achumi with camera person Benang Sana for NLTV.